Monsieur, je ne connais pas votre nom. Je n'en connais pas la nuit qui vous a mise à genoux. Je vous regarde pleurer. Et quelque chose en moi se souvient, pas de vos blessures. Les vôtres, je ne les connais pas. Mais de cette chose noire qui vient parfois s'asseoir dans la poitrine et murmure: à quoi bon demain? J'ai connu moi aussi des jours sans lumière, des matins qui ressemblaient à des condamnations, des nuits où même respirer avait le goût d'une défaite. J'ai serré les dents, j'ai pleuré en silence, j'ai souri avec des morceaux de moi déjà morts quelque part. Et pourtant, je suis encore là. Alors pleurez, monsieur, ne retenez rien. Laissez vos larmes faire ce que vos mots ne savent plus faire, qu'elles sortent, qu'elles brûlent, qu'elles emportent avec elles un peu de cette nuit qui vous dévore. On nous apprend à être fort comme si la force, c'était de ne jamais tomber. C'est faux. Parfois, être fort, c'est simplement rester vivant jusqu'au lendemain. Même à genoux, même brisé, même vide, ne quittez pas la vie au moment où elle vous doit encore un autre jour. Demain ne promet rien, je vous le dis franchement. Demain peut être laid, demain peut faire mal. Demain peut encore vous trouver avec les yeux rouges et le cœur en ruine. Mais demain existe. Et tant qu'il existe, l'histoire n'est pas terminée. J'ai vu des cicatrices devenir des chemins. J'ai vu des âmes revenir de très loin. J'ai vu la douleur ne pas disparaître, mais apprendre lentement à parler autrement. Alors, tenez encore! Pas pour être heureux, pas tout de suite. Tenez, simplement parce que vous êtes encore là. Et parfois, c'est déjà une victoire que personne ne voit. Je prierai pour vous, monsieur, que Dieu entre doucement dans cette chambre noire où vous pleurez seul, qu'il ne vous demande pas d'arrêter de pleurer, qu'il reste simplement là, près de vous, jusqu'à ce que la nuit cesse de vous faire croire qu'elle durera toujours. Et quand vos larmes auront tout dit, quand votre corps sera fatigué d'avoir porté tant de silence, peut-être qu'au fond de vous, quelque chose tremblera encore. Une étincelle, minuscule, presque morte, mais vivante. Alors gardez-la, gardez-la comme on garde une dernière allumette dans une maison sans lumière, parce qu'un jour, peut-être, vos larmes ne seront plus le signe que vous vous effondrez. Elles seront la preuve que vous avez survécu. Et après la nuit, même si personne ne l'applaudit, il y aura encore votre souffle, un souffle rauque, un souffle blessé, un souffle humain, mais un souffle. Alors respirez, monsieur. Encore une fois, puis encore une. Ne retenez pas vos larmes. Retenez seulement votre âme au bord du précipice. Le reste viendra.